Ohin Konsellu Ministrus ordináriu, ne'ebé Konsellu de Ministrus halo deliberasaun balu importante tebes. Ida mak Konsellu Ministrus ezonera tiha Señora Elvira Carvalho Manat, sekretária rejionál RAEOA nian ba finansas, tanba abandonu ka auzénsia husi servisu dezde novembru kotuk to'o agora. Ne'e maka Prezidente Parlamentu propoin ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru hodi mai Konsellu Ministrus halo deliberasaun ezonerasaun. Konsellu Ministrus aprova mós dekretu-lei ida ko'alia kona-ba prosedimentu lisensiamentu ambientál. Prosedimentu ida-ne'e mai hanesan aprezentasaun husi Vise-PM, Señór Francisco Kalbuadi, ne'ebé kaer mós Ministériu Turizmu no Ambiente, ne'e nia knaar duni, nia aprezenta proposta dekretu-lei ne'e, Konsellu de Ministrus aprova. Husi mós Señór Ministru de Obras Públikas, Señór Samuel Marçal, nia aprezenta pakote ida ho projetus ualu ke nia husu para Konsellu Ministrus atu autoriza despezas para nia atu ezekuta. Tanba importánsia projetu sira-ne'e, Konsellu Ministrus aprova duni nia pedidu de ezekusaun de despeza para atu konklui obra sira ne'ebé prioridade iha governu nian. Ikusliu mak Konsellu Ministrus aprova mós rezolusaun governu ida estabelese grupu interministeriál de traballu. Ne'e para atu responde hatán ba Nasoins Unidas nia dokumentu kona-ba pessoas com deficiência. Ne'e mai husi Señora Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Diskute i governu aprova mós. Ne'ebé ohin mak ne'e de'it. Obrigadu ita-boot sira-nia pasiénsia. Bom trabalho.